Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bambo Chihana pano, takulandirani ti live pa Times Television komanso radio. Timafuna timve kuti chimwemwe chanu nchotani kuti muli pano lero. Choyamba tithokoze kuti Amalawi anampasa mphamvu Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulenso dziko lino. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Chachiwiri, poti ndi mwambo woyamba kuti akhalenso pa public, tonse Amalawi ndife osangalala kuti timuone kuti atiuza chani. Ndife osangalala kwambiri. Chikhalidwe chimathandizira bwanji kukhala ndi dziko labwino? Chikhalidwe chili ndi zinthu zingapo. Chimapereka umoyo wabwino kuti anthu akule mwa ndondomeko yake, mosati amene makolo athu amafuna kuti tizikhalira, koma chimaperekanso mbiri yabwino ya timati history ya dziko limene limakhalira. Kodi ku constituency zathawanji? Constituency kwathu sizinayende, anthu afuna Mwaluza, mwaluza. Eh, Kunena kuti ndaluza. Andaluza. Brian ndaluza. Koma kuli zina zoti tingapange inuyo ndi ineyo. Madija? Kuli zina zoti tingapange kusi constituency yokha, kuli zambiri zoti tikhoza kupanga kuthandiza zina. Manja ndine professional, ndimathandizanso mzina ndi zina. Kodi inu professional ndi yotani? Ine amwe chartered surveyor, amwe valuer, amwe land economist, komanso anthu ena sakundifunanso kuti ndiyathandize pa ntchito zina ndi zina. Za Malawi. Ngatiso iwenso Brian umafunanso ndikuthandizenso zina, eti? Madija? Umafuna ndikuthandizenso zina, eti, za ntchito yanga iyi? Ayi, ine ayi. Sindidzapanganso ntchito za valuation kwanu. Koma kuti vuto limene limodzi limene munali nalo ku constituency ku, kukhalira mmakonda kukhala kunja kwambiri. Magwiranso ntchito ya ku Pan African Parliament, koma pachitukuko ndayesera, ndapanga, koma izizi ndi lilelesi kuti uchokemo, asiri anzako apitirize, ndiye tione anzathu apitirize. Palibenso za excuse kuti ndaluza chifukwa chachani, iyayi. Palibenso zopita Ayi, ine sindipita ku court. Mwavomera kuluza basi. Ifeni yake ya democracy, Alliance for Democracy imathandiza kuti democracy ipite mtsogolo. Akawina munthu, tiye tipase mpata apangepo zake. Ine yanga ndapanga, 6 years ndi yayikulu imene ndapanga. Ngati akundifunanso, koma iye ayindikapume. Mwachite zina. Tipange zina kaye, timalizire ku retirement. Inunso simupita ku retirement? Ndikuthokozeni. Mupita ku retirement? Achihana. Pano tukamba ya inu. Oh, chabwino. Tukamba ya inu. Chabwino. Ofunsa ndine. Aya, ndamva, ndamva, ndamva. Tikufuna zabwino zonse. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Amenewo ndi Enoch Kanzingeni Chihana. Over to you, Isaac. Chabwino, plan timanena kuti kuno kuli zochitika zosiyanasiyana. Mwina tingowaonetserakonso anthu kumagulu amene akuchitika kuno, komanso mwina kuwaonetsera zina zimene zochitika kuno pamwambapa pamene magule osiyanasiyana akuchitika, komanso anthu ena akufika pamene tikudikirira mtsogoleri wa dziko lino amenenso ali patron wa gulu limene la Mulhako Alhomwe kuti afike malo ano. Ndi ndi mzanga Innocent Phongolo. Innocent, mwina tikangoona magule pamwambapa, komano mwina iwaona chani mawa uno? Nene kuti ndi mwambo ochititsa chidwi kwambiri, ndi mwambo umene wapanga attract anthu ochuluka kwambiri. Munthu kuti afike kunoko akuyenera kukhala ndithu kuti watsimikiza kuti afike kunoko. Kuli anthu ochuluka kwambiri amene akukudziwa kunoko kwacho ndi bwalo la Mulhako. I think akhoza tingowapatsa chithunzithunzi nena kuti mwina pakadali panopa amene akuchokera mbali ya kuchitakale uku, ndekuti galimoto akuyenera atsikire mwina kwa Chinakanaka kuyamba kuyenda kubwera kunoko. Kuli anthu ochuluka kwambiri. I think chaka chinochi zaphatikizananso ndikunena kuti mwapiya mulupale kapena amene ali patron wa Mulhako Alhomwe, President Peter Mutharika, asankhidwanso chaka chino, nde ndi patron akubweranso kuno, ndi chikuoneka ndi chikoka ndi chachikulu kwambiri. Anthu amene abwera kuno ndi ochuluka kwambiri. Mwina kuchokera pamene anakhala malemu Bingu wa Mutharika, taonapo komabe gulu limeneli silinagonje. Mwina wakhala ulendo wotani kwa zaka mwina zoposa 17 zimene zakhala tili mbungwe limene la gulu la Lomwe? Ndikhoza kunena kuti mwina Mulhako Alhomwe umasiyana kwambiri ndi zochitikachitika za zikhalidwe zina. Zikhalidwe zina zimapanga zochitikachitika zawo, koma mwina sizimakhala ndi attention kwambiri mmene zili zimene zimakhalira za Mulhako Alhomwe. So pa zaka 17 zimene Mulhako Alhomwe wakhala ukuchitika, taonapo zinthu zingapo zikuchitika. Adzathandizira kwambiri kubweretsa Alomwe pamodzi. Ambuyo mumene ankayambitsa abingu Mlakho Alomwe, ankanena kuti Alomwe anakhala ngati ndi mtundu obalalikana, omwazikana, ndi mtundu umene mwinanso umatha kuyankhula chinthu chimodzi, koma atakukhazikitsa gulu limene la Mlakho Alomwe, Alomwe anabwera pamodzi, amapanga zinthu limodzi. Ataona ndithu akupanga zinthu zosiyanasiyana, kupatula mwina zachikhalidwezi, akuli kuphunzitsa anthu sukulu, kupanga zitukuko zosiyanasiyana. Ndi akubwera kwa gulu limene zaka 17 zapitazi ladutsa mu zinthu zosiyanasiyana, lakhalapo gulu lokuti mwina lili mboma, latulukako mboma, zinthu ngati zimenezozo, koma pakadali pano patinene kuti zikuoneka kuti ndi gulu lokhazikika limene 17 years likukula time and again. Ndinso ndi mmodzi odziwika bwino kwambiri pa social media. Mwina Amalawi akudziweni poyamba. Ine Kondwani Kachamba Ngwira. Mwabwera kuno? Nditabwera ndithu. Mukhalira kuti? Alo? Mukhalira kuti? Panopa of course ndimakhalira konkuno ku Blantyre. Pakatipa ndinachoka, ndinapitako maiko ena, koma panopa ndabweranso kukhala konkuno Malawi. Akamangoona ati pa social media mutanyamula makamera anu, ntchito yatha? Yayi, ntchito yatha. Mene tikuziwira, nali mpikisano, inali competition, ndipo tikuthokoza Mulungu kuti zinayenda ndithu ndithu. Chifukwa mwaganiza zokhala nawo mwambo umenewu? Well, Malawi ndi mmodzi. That's the first thing. Malawi ndi mmodzi and ndimakhulupirira lina kuti tizitha kukhalira limodzi ku ma cultural ceremonies onse, kaya Chingoni, Achewa, Atumbuka, Alomwe. Ndiye kunoko ndikuona ngati kuti this is still my culture because Malawi is too small. Ndithu ndithu zolimbikitsa umodzi ndithu. Mwina manena kuti mwina mwambo wachikhalidwe mwina ngofunikanso tikhale ndi tsiku lina lake loti tizibweretsa mwambo yonse pamodzi. Ngofunikira bwanji kupanga promote mwina miyambo yosiyanasiyana mdziko muno? Zimenezi nazafotokozanso last week pamene ndinachita mwayi upangidwa interview pa MBC. Ndinafotokoza lina kuti Malawi ndi mmodzi, and nthawi zina chifukwa cha ndale zimatha kupezeka kuti mwina ma speech a anthu andale amatha kukhuza mitundu, kupeza kuti ma speech amene aja amba kugawanisana mitundu, uyu Mtumbuka, uyu makhala bwino. Ndiye zimafunika lina kuti ngati dziko titakhalako ndi tsiku limodzi lonena kuti kachikhozo cha Heritage Day kaya Cultural Day, yoti mitundu yonse ikhoza kubwera pamodzi kandi ku stadium kuja mmene ulili choncho, koma uli mitundu yonse ya Malawi. Sizikutanthauza kuti mitundu kasingapange, ngati Achewa akhoza mapangabe, Atumbuka, lero tikumlakho, koma at least limodzi la dziko lonse ndizofunika kwambiri. Mwina mukaonesesa mmene unayambira mwambo kapena gulu la Mulhako Alomwe zaka 17 zapitazo, Amalawi ena kapena mitundu ina ikhoza kuphunzirapo chani? Well, choyamba, mudati muone Mulhako wa Lomwe, the first thing chimene mungapange feel is pure tradition. Mukhozaona ndithu kuti akutha kutikumbusa kalekale, akutha kutikumbusa nthawi ya zinthu zimene mwina ena afenso tisanabadwe, zinthu zina zimene timangomva kwa makolo, zina timangoona mwina mabuku, ma literature, koma tikutha kuziona ndi maso. Izi zinzofunika kwambiri. Ndilimbikitsanso mitundu ina kuti mwina tikamati ma cultural ceremonies tisamatenge kwambiri za chizungu ndi kumapanga display, koma tizitha kufukula ndithu zakalekale imene akupangira kunoko kumlakho kunoko ndithu. Ndathokoza. Ndathokoza kwambiri. Amene ndi Akondwani Kachamba Ngwira, amene ndi mmodzi wa anthu amene amadziwika bwino pa masamba a mchezo. Ndilinso ndi munthu wamkulu kwambiri. Amene ndi Abon Kalindo. Mmachita bwanji zina lija? Ine ndine Bon Kalindo. Mazakokatu. Eh, kwambiri, ndimalinyadira zinalo. Eh. Mulipo? Ineyo ndilipo. Kubwera kwakuno kutabwera chifukwa chokuti ndi mwambo wa chikhalidwe cha Chilomwe cha Mulhako wa Lomwe kumene ifeyo takulira, and chikhalidwe chimenechi timachinyadira kwambiri, ndipo ndinachiona kuti ndi chanzeru kuti ndibwere kuno ineyo ngati Mulomwe. Am a proud Lomwe nditodi. Mwina chikhalidwe chimenechi kapena gulu limene la Chilomwe lalimbikitsa bwanji chikhalidwe cha Chilomwe tero? Mwalomwe muli mitundu yambiri ya Chilomwe, ngati Amihavani, Amwito, Amichenga, Amarata, Angulu, ochokera mbali zosiyana siyana. Anthu ifeyo tinachokera ku Mozambique, makolo athu, mu chaka cha 1880, ku Morogo uko ku Mozambique. Choncho chikhalidwe chimene chathandiza kuti anthu ifeyo tikhalirane pamodzi, chifukwa mukapita kukalankhula mukamvere Chilomwe cha kuThyolo ndi Chilomwe cha kuMulanje komanso cha kuPhalombe chimasiyana. Amwitho ali kuti ali kumene koko. Choncho zathandiza kunena kuti ife Alomwe tithe kubwera pamodzi ndi kuziwana, komanso kuti mituna ithe kuchita appreciate chikhalidwe chimenechi cha Chilomwe. Kwa zaka 17, mwina mwaona bwanji ulendowu? Ulendo uwu uli bwino kwambiri. Mukhoza kuona kuti maguleso osiyanasiyana amene mbuyomo panalibe akubweranso, kusonyeza kuti pang'ono ndi pang'ono, chaka ndi chaka, kumapezeka kuti kuli zosintha zambirimbiri. Komanso malinga ndi maso a Professor Arthur Peter Mutharika, amene Professor Bingu wa Mutharika amene anayambisa chinthu chi, patron woyamba, amafunisisa kuti kukhale mabuku, kukhale sukulu, kukhale rediyo yokuti Alomwe azitha, anthu komanso Alomwe azitha kuphunzira chilankhulo chimenechi, komanso kuphunzira kwambiri za chikhalidwe chimenechi. Inu ngati munthu, mwina boma la tsopanoli, kubwera kwake mwasangalala nako? Ineyo ndasangalala nako ngati Malawi, chifukwa chone asankha zimene iwo amafuna. Kala mukakamizidwa iya, dziko ili ndi la democracy, ndipo anthu akasankha atsogoleri amene anafuna. Komanso zikungooneseratu kunena kuti ntchito za Professor Arthur Peter Mutharika zinali zabwino, zimene anthu akuzikumbukirabe chifukwa chene abweranso pampando. Kuti mademo simuzichitisaso mademo? Mwati? Mademo simumachitisaso? Iyo, tsopano kuno sitinabwerere za mademo. Iyo, tsono kunoko sikwandale iya, kunoko tabwerera za chikhalidwe, kunoko sitinabwerere za mademo iya. Musayankhulabe zimenezo. Eh? Zimenezo musayankhulabe. Yankhulabe kusogoloko. Tathokoza koma kwambiri, mwacheza napo. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Zikomo, zikomo. Amene wandi a Bon Kalindo, amene ndi mmodzi wa anthu amene amenyera ufulu wa anthu mdziko muno, kuyankhulapo zokhuza mwambo umene wa Mulhako Alomwe. Amayenera kutsatira kulikonseko, ndi onsewa akutsatira ndani? Professor Arthur Peter Mutharika. Ndinu okondwa bwanji kuti Mulhako lero akusangalalanso ngati imene zikukhala? Ifeyo tinene kuti kuchokeranso ku chipani, kuchokeranso kwa mtsogoleri wa dziko lino, ndikusangalala kokhakokha. Timasangalala chifukwa chani? Timafuna kuti Amalawi tonse tizikhala pamodzi. Mutati muone panotu, sikuti panopa pabwera okhaokha a mtundu umodzi okhayi, pano pala anthu osiyanasiyana. Ichicho nde umodziwo timene tikufuna kuti dziko lino tikatukule. Tikufunika miyambo ngati tonse tizibwera nkukhalira pamodzi. Ndefe tikuchiona chinthu ngati ichi chabwino kwambiri, makamakaso chaka chino mmene tinena kuti uyu ndi mwambo woyambirira chiwinireni kapena kuti chiponyeni mavoti. Ndefe tikuthokoza kuti ayi, Amalawi tsopano atilandira, ndipo ufuluwo kumvekera ndithu, kumachita kumva, kumva ndithu. Mumveka? Umamveka. Ifa ujena kuti oloka. Kumachita kumva nokhaso. Cha? Mumamva nokhaso kuti ayi, mdziko muno tili ndi ufulu. Ifa kuti kaloka mumvuka sinthu anamalomba kamene muyendera kuti Musatero, koma kuti munthu ukakhala kuti ulibe nkhawa zina zizonse, athupi limayenda bwino, zonse zimayenda bwino, moyo umayenda bwino. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikufuneni msonkhano wopambana. Chimodzimodzi kwambiri. Kwambiri. Ndithu, ndithu. Tilinso ndi mmodzi mwa akuluakulu a Mulhako Alomwe. Ndiye mwachitosoketsa yonse. Eh, yonse monga monga mwini mazi. Tikudziweni, o mwini madzi. Eh, muchena kwa impuluka. Body chair mama. Body chair. Eh, kwambiri. Mulhako Alomwe cholinga chake nchani? Mulhako Alomwe cholinga chake ndikupititsa patsogolo chikhalidwe cha Alomwe, zikhalidwe zawo, magule awo, komanso mmene amachitira zinthu mbuyo mu pachina chilichonse. Si chipani? Si chipani. Okay, chifukwa amaona ngati kuti Mulhako Alomwe ndi DPP same same. Mulhako Alomwe kanakhala chipani, mwatula pa ballot mmalengeza muja, munamva kuti Mulhako wayima pakuti, munalengezako kuti Mulhako wapeza anthu akuti. Mulhako si chipani ya. Mulhako umayenda mopanda chipani. Ndifake pano mutali muyendende, muona anthu azipani osiyanasiyana. Mukapita mbali yauko mupeza achina Kaliati. Chipani cha Achina Kaliati pano? Eh, ali pano. Achina Kambala ali pano. Ndazipaniza mukapezanso pali achina amwina achambo yathu, achina mayankho nawo pano, ana malomba ndachipani chanji. Ndesi munganene kuti Mulhako ndi wachipani chakuti. Mulhako ndiosayimirira chipani chilichonse, ndi bungwe la chikhalidwe basi, full stop. Kumachitika chani ku Mulhako? Kodi ndi ku Mulhako tima kugwisa ntchito mmakomo mwawo. Pamankhwala? Amakhala ali kuno. Akambani za mankhwala. Mali mankhwala ambiri, mmaona akutukula paliwombo apo. Ti, ti, ti. Inu mumavutika mwana kupuma paucheni pamutu patani, mukabwera kuno timakhala ndi mankhwala anthu amazachira. Anthu ambiri abwera kuno, ena abwerera sing'anga chabe. Ndifake kuli asing'anga ambirimbiri. Kulasinga enda uno kulasinga. Asing'anga chakupereka mankhwala anthu azichira. Osamangomwa panado nthawi ndi nthawi. Imwako ni mankhwala ochoka kumuzi basi ziti. Ena ndi amasamba kani mimba kumene anthu akuchira pano. Ndikukuwuzani. Ndiye palinso zina zinaso zimachukanso. Zimachuka zija anthu amangozichukisa mene akuganizira. Tifani ngonena chonchi. Gondolosi for example. Gondolosi amangogwira ntchito yopanga kuti magazi ako asuke akhale bwinobwino. Foti magazi ako kaja akasuka akhala bwinobwino umabwerekanso ngati chinyamata. Ndi anthu amanena kuti mankhwala amananiza ku bedi. Nanga simuzuwa nyamata amakhala kuti performance ili bwinobwino. Ndi amaona zimene zonso ndikumazifalisa. Koma kuti mankhwala ambirimbiri othandiza kuposa pa china gondolosi amayankhulidwa apo. Olo mutu mankhwala ake aliko kuno. Mimba mankhwala ake aliko. Kuli mankhwala ambirimbiri pano. Anthu akumachira kuno. Oh, ndiye pali gondolosi. Pali ja? Pali gondolosi achina tubulo. Ntubulo? Ntubulo. Ntubulo ndiye chani? Mankhwalaso amenewo. Achilomwe. Amamwazi bambo kuti mimba mukhale kuti mwasukika zili bwinobwino. Alipo mpano. Alipo mpano mukapita kumusiko mukapeza. Okay. Mapukusi mapukusi. Okay. Ndikukuwuzani. Motinu phukusi lanu lili ngati muto mukali. Ukakhala board chair ndifuna ndikuwuzeni. Inu m'maofesi muja simulandira masambati pena shuga. Ine kuno ngati board chair nimapasidwa kathumba katubulo kathumba kagondolosi a board chair muzikaji. Entitlement. A President Mutharika akhala kufika pano. Msonkhano wawo woyamba chikhalireni president wa dziko lino pa 16 September. Ndimayankhula ndi ana Malomba zambiri zasintha. Mudatitana chaka chatha, chaka chinonso mwatitana. Zikuoneka kuti the organization is better this time. Tambiri. Lero mlendo wathu olemekeza. Muna kuti apangaso polish. Ndifake ndamene timaziwa ife ngati pachikhalire. Ndamene ali pano. Ndikukuwuzani. Tikufuna ni msonkhano opambana. Zikomo kwambiri pobwera. Zikomo. Amenewo ndi a board chair a Mulhako wa Alhomwe. Timafuna tikuonetsereninso ni anthu awiri atatu amene Mulhako wa Alhomwe kwambiri chifukwa dziko losasunga chikhalidwe si zimafunika. Zofunika kuti tizilemekeza chikhalidwe cha anthu. Ndiye ife tithokoze kuti kwathu kuno a president athu Professor Arthur Peter Mutharika anakhazikisa kuti ife kuno tizi ndi patron wa Mulhako wa Alhomwe. Ndiye ife onse tili okondwa kuti lero tafika pano kuti tizilemekeza chikhalidwe chathu cha Alhomwe. Namba 2, inenso ndili okondwa chifukwa ngati MP wakudera kuno. Wakuti ndinu MP adera lino. Kodi akusankhalizoni? Kana Ndikaona ngati kwanu. Kwa namba 5. Sizingatheke ya. Sizingatheke. Ndaonanso kuti mwawina ku constituency ku mbenderanso yabwereranso pa galimoto. Mwaziyamba bwino. Yeah, ndaziyamba bwino. Ine yayi. Koma nunso inunso mukhala ngati mukuyendanso bwino. Mukuyenda inunso mukuyenda bwino. Imene isu ndei. Awa kodi paja udindo wanu kumulako ndona. Organizing chairperson. Organizing chairperson. Amene wandi ya Felix Tambulasi. Munthu wamkulu kwambiri. Ndathokoza. Za chaka chino zikukhala ngati nzabwino kusiyana ndi chaka chatha. Zoona zimenezi. Chachitika nchani. Ifeyo tikusangalala kwambiri chifukwa choti ino nthawi inoyo apatroni athu akusankhidwa kumene kukhala president wa dziko lino. Ndiyeno mmene mukuonera anthu osangalala kwambiri pa zimenezo, komanso kubwera anthu ambiri amenenso aperekeza a president kunene mwambo umenewo. Ndiye mwambo wa chaka chino ndi mwambo wopambana kwambiri kuposa mwambo yonse. Mulhako wa Alhomwe mmafuna cholinga chake ndi chani kwenikweni? Mulhako umenewu cholinga chathu ndi kusunga ndi kuteteza chikhalidwe chathu. Tikufuna kuti no ana amene akubwera ayenera kudziwa za chikhalidwe cha makolo wako. Ndiofunika kuti tizisunga chikhalidwe chimene chichi, chifukwa chofunikira kwambiri azidziwa ana kumene akuchokera. Ayi, tifune ni msonkhano pambana. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene wa Felix Tumblers, boma lili apa, boma boma lili apa, boma. A chief secretary. So much, thank you. Mungakambe ngati kwake kosunga chikhalidwe nkotani ngati boma? Anthu m'Malawi muno tinachokera madera osiyanasiyana kuti tikhale muno. Aliyense anabwera ndi chikhalidwe chake, and ana athu amafunika kuti aziwe chikhalidwecho kira kuti ngati mwambo ngati umenewu uzichitika pafupi pafupi, ana azitha kuona kuti kodi makolo athu amakhala bwanji. Komanso zimabweresa ubale, umodzi, zimene tikufuna ife. Muona kuti aliyo pano si alomwe okhaokha, pali amagulu osiyanasiyana alipo pano kusangalala nawo anthu achilomwe kunoko. Ayi, tikufuneni zabwino zonse, chief secretary. Amene wa ndi Dr Justin Saidi, amene ndi chief secretary. Amayi, amande mwachilomenya yonse amene tikudikira. Basi, usiku lake ndi lero. Kodi munthu adzakwatire ku Chilomwe chifukwa chani? Kuchilomwe kuli azimayi akhalidwe, azimayi aulemu, azimayi ophunzitsidwa bwino chikhalidwe. Komanso ife alomwe timalimbikitsa ana athu kupita ku sukulu, osati kuti azingokhala kupanga za chikhalidwe, komanso ana azipita ku sukulu, aziphunzira, cholinga mtundu wathu ukhale otukuka, uthandize kuchita contribute chitukuko cha dziko la Malawi. Choncho mkazi wa Chilomwe ndi self contained, chifukwa chilichonse. Mkazi wa Chilomwe ndi self contained? Self contained, chilichonse chilimo, kukongola, beauty, mukhoza kungoona lerolo beauty ndiye osakamba. Pakhomonso mkazi wa Chilomwe amadziwa kuphika bwino kwambiri. Mwaonapo inu nandolo ndi makaka zophikidwa pamodzi, kungodya kamodzi dzuwa lonse mudzingomwa madzi. Komanso tikapita kuchikhalidwe cha banja, mkazi wa Chilomwe amalemekeza mamuna wake kwambiri. Azibambo athu sanyozeka iyayi. Zibambo amene wakwatira mkazi wa Chilomwe ndikutuluka kumakayenda kunja ali ndi vuto ndiye. Mkazi wa Chilomwe ali ndi zonse. Alibe chimasomaso mkazi? Wakhala hule, wangokhala hule bambo, koma na mkazi wa Chilomwe mamuna samachoka. Wa Chilomwe sachita zibwenzi? Mamuna samachoka pakhomo, amadya, amasamalidwa, ana amaphunzitsidwa. Mkazi wa Chilomwe amakonda opemphera kwambiri tu, kwambiri. Moti kupeza wa Chilomwe sunga msiye? Self contained kwambiri. No, timafuna tikambe la zimenezo, komanso timafuna chimwemwe chanu nchotani for the first time after 5 years President Mutharika abwera pano ngati president wa dziko? Chimwemwe chanu nchotani? Ndine chimwemwe kwambiri kwambiri, chimene chandipatsa chidwi muzaka Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.